Serimónia graduasaun ne'ebé hala'o iha kampus USLeu Hera Sesta ne'e hetan partisipasaun husi Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, Diretór Jerál iha Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Ataxé Edukasaun iha Embaixada Indonézia, Diretór Jerál iha Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, no konvidadu seluk, inklui inan-aman graduadu sira. Iha diskursu, fundadór ZEESU, João Mariano Saldanha, hato'o parabéns ba graduadu sira ho inan-aman ne'ebé ohin loron kontente tanba oan sira liután faze ida iha sira-nia vida. ZEESU mós kontente tanba bele kontribui ba sira-nia susesu, mezmu hasoru dezafiu oioin. Hateke ba kotuk, ohin loron marka pasu boot ida. Dezde tinan 2013, tinan akadémiku hahú iha USLeu, sasán barak mak falta, hanesan fundadór ZEESU no prezidente dahuluk agradese ba Maromak, matebian no erói sira, tanba bele hala'o servisu hirak-ne'e. Iha oportunidade ne'e, Belinha Gaspar Aparício de Oliveira, ne'ebé tinan ne'e hanesan estudante exelente dehan, edukasaun la'ós fasil hanesan ema hotu ko'alia. Maibé, ho grasa Maromak nian mak nia bele finaliza duni. Sein Maromak buat hotu la to'o nia rohan. Serimónia graduasaun ne'e hanesan graduasaun dahuluk ba onoris ka lisensiatura ba estudu lian ka Language Studies, bacharelatu ba arkitetura ho planu urbanu, ekonomia ho negósiu, Economic and Business ba dala rua ho fó sertifikadu dala lima ba Foundation Program. Ekipa reportajen STL News.